Banyak makan asam garam, makanya bentukannya jadi kayak begini. Benci aku. Mela kenapa mukanya sedih bener? Mas Imut, sebentar lagi kan mau puasa ya. Terus lebaran, terus pulang kampung. Ya elah Bella, tenang aja. Masih tange kalau kata orang Betawi mah masih jauh. Ya waktu kan cepat berlalu Mas Imut. Mama kan lagi hamil muda, pakai kerja sendiri, udah lepas. Mama tercapek. Enggak sih, Kek. Papa mau apa? Mau bantuin aku jemur pakaian? Iya. Hah, kok tumben? Papa, oh, Papa lagi sumeng ya? Coba lihat. Oh, Papa, kemasukan setan. Iya, Pak. Kesambet, Papa kesambet. Enggak, siapa juga kesambet. Kan Mama lagi hamil muda, nggak boleh capek-capek. Udah, santai-santai aja sono duduk, Gi. Kasian juga ntar dedek bayi capek juga. Tumben-tumbenan lo Papa romantis kayak gini. Dek, dedek bayi mau ndak dibantuin jemur pakaian sama Papa? Geluh. Mau. Mama tuh sebenarnya pengen loh dikasih rayuan gombal sama Papa. Ya which is sekali-kali tuh Papa tuh bikin Mama baper gitu loh. Kayak anak muda zaman now. Maksud Mama? Oh yuk, misalnya gini, Papa tanpa Mama tuh bagaikan ambulans tanpa wiu-wiu. Gitu. Oke. Mama, aku tanpa kamu seperti lontong nggak ada isinya. Yang romantis, Pak. Masa lontong tanpa isinya? Maunya bagaimana? Oh, atau lagi adek. Mama. Ya, Pak. Aku tanpa kamu seperti hidung tanpa upil. Sepi. Gitu. Kok hidung tanpa upil? Ha, berarti Mama semacam kotoran dong. Kurang romantis ya? Ya. Dodo, enak sekali Kang habis dari salon begini. Tumben sekali kita pe suami itu baik-baik sekali pak kita. Bu Esti, baru je pergi kat salon. Ha, tengok saya ni. Laki saya nak belikan saya cincin berlian baru. Alah. Kalian berdua sombong. Aku loh, gak dibeliin apa-apa sama bojoku. Habis itu bangga. Bahkan aku udah punya segalanya. Tapi yang berubah itu, oh bojoku halah, romantis banget. Tenanan. Oh, bentar lagi mau tak daftarin biar jadi salah satu dari 7 keajaiban dunia. Hati-hati kalau suami-suami sudah kelakuannya seperti itu, pasti ada mau. Oma, jangan cakap macam tu lah, Oma. Tak baik. Jangan-jangan Oma tuh iri, jealous. Ah kan which is Oma sekarang single. EKE jomblo. Kenapa aku mesti iri sama kalian-kalian? Aku kan juga udah pengalaman menikah. Aku juga kenal kok dengan perangai-perangai suami-suami yang seperti itu. Asam garam pernikahan itu aku sudah kenyang, udah hafal. Wah, sepertinya ibu-ibu lagi ngomongin bapak-bapak ini, oi. Dilaporin ini mah. Oh percaya. Oh percaya kalau Oma itu banyak makan asam garam. Oh, makanya bentukannya jadi kayak begini. Benci aku. Mela kenapa mukanya sedih bener? Mas Imut, sebentar lagi kan mau puasa ya. Terus lebaran, terus pulang kampung. Ya elah Bella, tenang aja. Masih tange kalau kata orang Betawi mah masih jauh. Ya waktu kan cepat berlalu Mas Imut. Senin tiba-tiba jadi Minggu. Waduh. Tanggal 1 tiba-tiba akhir bulan ya. Ya, masalahnya itu ya Inyong tuh kan harus nabung. Tapi Inyong nggak punya tabungan, Mas. Warungnya sepi dedet ngene iki yo. Ya Inyong ya kudu kepiye ya? Nah, Mbak Ella, gimana kalau Mbak Ella bikin acara aja di warungnya Mbak Ella? Biar ada kegiatan, biar rame warungnya. Kerja bakti? Bukan, masa kerja bakti. Maksud Ayen tuh, Mbak Ella bikin acara nobar. Nonton bareng, kan lagi banyak acara bola tuh, ya nggak? Wah, ini yang setuju nobar. Nobar. Bar apa sih? Nonton bareng, Mbak Ella. Oh iya. Ya tapi Inyongnya juga bingung lagi toh, Mas. Barang dagangan Inyong banyak banget. Timun, terong, kangkung, bayam. Sak gerobak akeh banget ya. Bawanya gimana toh, Mas? Lapangan bola, bedanya segede ambrek. Mbak Ella, ngapain pakai dibawa itu barang dagangan? Biarin aja di mari. Kita kan nontonnya di sini, nonton di TV, bukan di lapangan. Oh iya, bener juga sih itu idenya. Makanya nobar bae ya. Nobar. Ngerti ora kowe? Opa, Assalamualaikum. Opa. Opa. Lu, Den. Ada info, Opa. Hah? Info penting ini mah. Info apaan? Info penting banget, Opa, ini mah. Iya, tapi apaan? Pokoknya ini menyangkut keselamatan bapak-bapak, Opa. Iya, tapi infonya apa? Ribet bener lo tinggal ngomong. Saking penting infonya, jadi waktunya juga lumayan, Opa. Iya, gue paham. Jadi begini, Opa. Saya dengar dari ibu-ibu, ibu-ibu curiga sama kebaikan bapak-bapak. Ya, saya mah saran aja, sebaiknya jangan nobar dulu lah. Pasti nggak bakal diizinin, Opa. Waduh, gawat nih. Gua harus kasih tahu Pak RT sama Dibio nih. Bener, Opa. Oke, kalau gitu tugas saya sudah selesai ya. Iya. Assalamualaikum. Dad. Ya? Sebentar. Apalagi? Ini ada informasi juga dari gue. Apa? Ini soal hidup lo. Informasi apa tuh, Pak? Kasih tahu. Ini informasinya lebih penting dan lebih mahal daripada yang tadi. Hah? Dan juga lebih ada waktunya juga. Nih. Apa, Opa? Kurang. Ini informasinya lebih mahal. Aduh, Iya. Ya udah. Makasih ya. Iya. Gimana informasinya? Hah? Ya itu tadi informasinya. Gua lupa ngucapin terima kasih. Ih, Gimana, Dek? cantiknya cincin nih. Saya pakai ya, Bang ya. Iya, coba. Dih. Amboi. Comelnya. Saya suka. Berkilau-kilau. Ah, macam-macam silau. Kilau berliannya tuh mak celap gitu. Alah, iya abang pandai abang pilih. Terima kasih lah ya. Abang, tapi nih bang ya, tumben-tumben gak abang nih belikan saya nih cincin? Abang mesti nak sesuatu kan? Oh, gak ada apa-apa, Dek. Ya aku pengen nyenengin kamu aja lah. Gimana sih? Betul nih, tak ada apa-apa. Betul, Dek. Swear aku nggak bohong. Yelah, saya percaya sama abang. Untung aja tadi Opa ngasih tahu soal izin nobar. Kejap. Abang, tadi abang ada cakap apa bang? Tak dengar. Enggak, aku cuman gitu, aku nggak ngomong apa-apa kok, Dek. Betul ke? Betul. Aku berani swear sambal petir kalau aku bohong. Benar, di sambal petir kalau aku bohong. Iya kan? Eh, alah, tak ada petir pun. Itu tandanya abang tak termerah. Iya. Adalah bang. Bang, saya nak ke dapur dulu ya bang. Iya. Minum. Iya, pintar. Terima kasih. Kembali kasih. Ngeten pun. Aduh, perasaanku kok nggak enak ya. Maafin aku yo, Dek. Aku udah bohong demi kebaikan. Karena kalau aku nggak bohong, kasihan bapak-bapak. Iyalah, bateraiku habis toh. Oh. Ya aduh, ada gundala. Maksudnya kesetrum. Ada. Nah, bunga kriosan ini cantik sekali. Secantik wajah saya, Tayo. Saya taruh di sini biar lebih asri. Tuh. Bunga baru lagi, Oma. Dad, iya Dad. Biar lebih semarak rumah Oma. Oh iya, setuju saya Oma, bener. Dad bisa minta tolong nggak, Dad? Beliin soto ke depan. Oh bisa tuh Oma, jangan kan beli soto. Gerobaknya suruh kesini aja saya bisa. Ini duitnya. Beli satu aja, Oma? Iya, soalnya si Aga itu pulangnya malam, Det. Kan cuman Oma sendiri. Wah, kalau beli satu aja mah nggak bisa, Oma. Soalnya belinya jauh. Uy. Ya sudah, Det. Beli dua. Oma tahu kalau kamu kepengin. Kok Oma bisa tahu kalau saya pengen? Ya tahu lah. Dari halaman muka ini saja sudah menunjukkan kalau kamu kepengin, tak ya? Ya udah.